hari Minggu ma dihita saluhutna, selamat mengikuti ibadah sadarion. Adorang sota mulai, tapa hohom ma rohata asa martangiang mahita di bagasan rohata B, martangiang mahita. Amin. Marede mahita sian buku ende nomor sia ayat sada sahat rodi ayat tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar anak ni Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Lehon ma tu Jahoba hamuliaon ni goarna, marsomba mahamu tu Jahoba, mamake pahean na marhadohoan. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, namandok mauliate dohami tuho, ala dipapatar ho dohot tu aka si pelebegu, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai asi roham, sai payan ma dihami,
Rodi pinoparnami barita nauli, jala pararat maitu saluhut bangso, asa bicar sodang ni hasangapon mi, dohot di akka na hudul di haholomon, dohot ni na linggoman ni hamatean, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon ma patik ni debata di minggu patoluhon dung Epifanias Sadarion, ima natar surat di Filipi 2 ayat 2. Gohi hamu ma halalasni rohakon, sadama parohahan hamu, sadama haholongi hamu, maroha sapikiran mahamu, ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Tatopoti ma dosata nagodangi martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama ni Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo nasohatut satu dosan. Sitopa nasa na adong. Paruhum natigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami, akka nahulahami marhite sian pangalosion nami di patikmu.
Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo hona uhum hami alani dosa nami. Alai natar sosol bagi do hami nueng alani. Asi maroham di hami ale debata nami. Pardengan basa jala para siroha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesama dosa nami saluhutna jala suru matondi parbadia turohan nami be. Asa tarbahen hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tuhangoluan na sora sudah na pinarbagabagam di akka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga ni debata taringo Tuhan sesaan ni dosata. Songonondo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsahiho ahu marhite sian akka dosam. Jalanunga dilojai ho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu au sandiri manalesei akka pangalosim alani hadiroku. Jaladang hupaingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabegema kor sian pungon ama paradiso.
KBG mahata ni debata epistel di minggu patoluhon dung Epifanias Sadarion ima natar surat di Mika pitu ayat pitu sahat ro di ayat 20. Alai anggo au manatap tu Jahobado jala dihalunguton rohaku do debata ni hatuauku sai tangihonon ni debataku do au. Unang ho malas ni roha alai musuku mida au. Ai tinggang pe au sian hehe do au muse. Ai hudu pe au nuaing di bagasan haholomon Jahoba do panodang diahu. Usungoku do rimas ni Jahoba ai do pa ibana do au mardosa paima di badahon ibana badaku jala maruli uhum ahu dibahen sai togonna do ahu sogot tu hati uron idauku do hati goranna. Alai daon ni musuku mai sogot jadi hupupani haurahon bohina ibana naumadok tau di diado Jahoba de Batam marsogu-sogu mamataku mardina nasida dunghona lutak songogabo di alaman. Nunga ro ari parpaulion di parikmu alai parholangan ni patik doi. Ari haroroan ni halak doi tumopot hosian asur dohot sian aka hutani Misir jalasian Misir sahat ro di batang aek jalasian laut tu laut jalasian tor tu tor. Alai gabe halonganan na tanoi alani pangisina dibaheni parbue ni pambahenan nasida. Sai parmahani mabangsom marhite-hite batahim punguan ni partaliani ho alena pucung meringa ditobak di tonga-tonga ni Karmel loas manasida majapal libasan dohot di Gilead songon uju di ari aka nagalia. Suang songon ni aka ari haruruarmu sian tano Misir ahu pataridahon tunasida aka haholongan. Idaon ni aka bangso parbegu mai gabe murak nasida alani salut hagogo nasidai ape honona matangan tu pamangana gabe mengel pinggol nasida. Ikon dilaton nasida ma orbuk songon ulok na pingisiri di tano aka hitir nasida rosian partabunian nasidai mandapoton Jahoba de batatai aka dodot nasida jala mabiar maradoponho. Tungi sema de bata songo namar pamuati di dosa jalana umbolos pangalosioni partaliana. Dang totong ibana masih gomos maro nirimas ay mga holmohon asini roha do ibana. Sai marpangulahi do rohana jala popoanna do aka hajahatota jala reokononna do sude dosa nasidai tu laut apala na umbagas. Saya lehononmu doha sitongan tu si Jakob asini roha tu si Abraham nang ninuarihonmu tu opunami sian aka ari narobi dope. Ido sahatna martua do aka na tumangihon hata ni debata jalana upeopsa. Amin. Tabigema korpungan.
Marende Mahita sian buku ende nomor 714. Tindakon maha porseautai songon na hinatindakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea baka Jehovah ido ama parbubu nasoto kudosan natumopa langit hotano makin orang soha bubuhan hidup kata natumau menit napamuhun silakus namati pajalibana dihapuna silam natua gamotodu mulak naik ke surga lau kudu bisa mendebata jahruba amane kudu nasuto besani isi mana dia jalan adong sada kuliah dia kuliah orang rapiten akan abadia roh dia sesa ane dosa roh dia katain namando mulak mangol uso daging halak man mati menunduan dan surga amin. Tapi gema korpongan ama
Salam. Tabigi matikting na masa di Huriata di Bagasan na sa Minggon. Tikting Minggu tanggal 22 Januari 2027. Naparjulo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu patuluod dung Epipanis do topik Minggu hagugon di debata napaduahon. Parhubas di hari Minggu sadarion 22 Januari 2027 boy matajaha di Tikting. Napatuluhon Tikting namasa. Naparjulu pelantikan Sekretaris Huria dan Bendahara Huria periode 2027-2024. Sadarion Minggu tanggal 22 Januari 2027 di Parmingguan Arian. Ni Huriata di Patupado pelantikan Sekretaris Huria dohot Bendahara Huria periode 2027-2024. Tatangnya koma acara pelantikani boy mardala dohot denggan. Napaduahon ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu tanggal 22 Januari 2027 di jalo do gabe ruas ni Huriata amata ulupan siringoringo inatai diana buru pasaribu dohot sada dana buru sian huta Rawapasung wilayah Eprata naropid dasian GKPI nainggulan resort nainggulan anggiat maruas na barui gabe ruas na burju di Huriata dipanggido matu ruas na barui asa jongjong di Bangkuna. Mau lihat napaduahon mamuka sadarion Minggu tanggal 22 Januari 2027 nunga gabe ruas di Huriata status ruas parguru ima keluarga inang Nyonya Sianipar boru na 70 dohot sada danak bawa sada danak boru sian huta Perum Bintang Metropol Blok C5 nomor 10 wilayah Hermon narosian HKBP Pematang Siantar Resort Pematang Siantar Distrik 5 Sumatera Timur tatangyakon maasa ruas parguru gabe ruas na burju jalan na mabir mida di bata dipanggido matu ruas na parguru asa jongjong di Bangkuna. Napatuluhon kunjungan pastoral Opui Eporus HKBP di hari Jumat tanggal 27 Januari 2027 pukul sia WIB Pangula Nagok Tiki HKBP Distrik 10 Sia Bekasi rap dohot opat distrik na asing nanaing majalo kunjungan pastoral Opui Eporus HKBP maringanan di HKBP Resort Duren Sawit tatangyakon ma kunjungan pastorali boy mardala doh denggan napaupaton verifikasi parhepengon Huria di hari Sabtu tanggal 20 Januari 2027 pukul 10 WIB sahat tunasidung di Patupado verifikasi laporan parhepengon ni Huria HKBP Resort Harapan Jaya dohot akka Huria Pagaran naniuluhon ni tim verifikasi distrik 10 Sia Bekasi maringanan di HKBP Harapan Jaya tatangyakon maasa verifikasi iboy mardala dohot denggan napalimahon kantong pilihan 2B di pabotohon tu sude ruas ia pilihan kantong 2B di khusus sonmatu pembangunan perawatan Huria dohot diakoni sosial. Opat rumai parhepengon Huria. Parhepengon ni Huriata di Minggon boy matajaha di Tikting. Salukas ni Huriata per 22 Januari 2027. Huria dohot diakoni 424.145.477 rupiah. Tu pusat 67.691.650 rupiah. Pembangunan dohot perawatan 47.824.500 rupiah. Transistoria 10.500 rupiah. Sarana parkir dohot dalan
Rp87.337.000. Laos songoni mani sosohon matus duir ruas ni huriata asatagarar ma pilihan bulan tabe pilihan parmingguan virtual natapatupa di bagasta nang jaji imat tabe. Tuhat tamana mamasu-masu parhepengon ni huriata. Tuhat tamana mamasu-masu parhepengon ni huriata. Koreksi warta jemaat tanggal 2 Januari 2023. Ibadah minggu tanggal sada bulan sada 2023 pukul 10 WIB. Persembahan sebesar Rp1.956.000 sudah termasuk persembahan sada keluarga Nyonya Simaluk Khalid Boru Haritonang, wilayah Jerusalem, persembahan ibadah tahun baru keluarga sebesar Rp275.000. Paduahon keluarga R Simaluk Khalid Boru Hutasoit, wilayah Jerusalem, iurat tahun 2022, huria Rp500.000, diakoni Rp100.000. Napalimahon ruas namarulang tahun. Torop ni ruas ni huriata namarulang tahun di mingguon 20 halak. Parhalado doho ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hatan di debata nama dok di 2 Musa bidu 20 ayat 12. Ikon pasangapomu ma natorasmu asaliling humangulu di tano nanilehon ni Jahoba di Batam diho. Songoni masa nititing namasa di huriata di bagasan nasa minggon tuhat tama nama masu-masu. Salum. Marede Mahita, sian buku ND nomor 485, Los Disima Tapapungung Peleata.
ngana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramuti hati-hati nang pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Atani di bata nama magkulingi kita di minggu patuluhon dung Epifanias tersurat di sada Korin bidusada ayat 10 sahatu 10 alu ujahau ma di tonga-tonga tak kamanginang ha anggi pinaribot songono mana tersurat di si alai huapoi mahamu aliak kadongan mangasahon huar nitu hatta Yesus Kristus asa sahata hamu saluhutna unang maadok perbula tadi hamu hot mahamu binahin ni sadani roha dohot sadani pikiran ay tarbortik do tuau marhite sian pangisi ni bagas ni si Chloe taringot tu hamu akadongan pebuana masa di hamu perselisian alai oddoh hudok adong do di hamu namadok sisian ni si Paulus doau nadiba sisian ni si Apollos doau nadiba sisian ni si Kepas doau nadiba sisian ni Kristus doang doau nabi nagi do Kristusi nauk tersilang do si Paulus ulaneng humokop pamu nauk tu bagasan goar ni si Paulus do hamu terdiri mau liate hudok ala soadok kupad didihod di hamu dukkon ni si Krispus doho si Gayus unang adong namat dok tu bagasak goar pusat diri hamu terdiri alai doho do tahe pangisi ni bagas ni si Stefanus hupad didihon dukon ni dang adok kupad didihon itap ni nahoboto aidang disuruh Kristus yau mad didihon mamarita berita nauli do jala ipe dada marhata habisuhon unang diorui silang ni Kristusi ai hauto do hata nataringot tu silangi di roha niakka nalahomago alai hagugun ni debatadoi dihita nadapotak keluau ido sahat takas tabe hutihut hatani debata di sada Korin bidusada ayat 10 sahatu 10 aluon mura atusan taringot tunamasa di tonga-tonga huria Korin hati hai adong na mengidolakan sian nasa roha doho pikiranna doho guguna tuakka apostel adok korong ni si Paulus adok korong ni si Apollos adok korong ni si Kepas adok korong ni Kristus jala alamar horok-korong nasida mengidolaka perjamitana mengidolaka perhaladuna manang mengidolakan di konteks duaeng paditana gabi marbeda nasida jumago do padita silaban siap padita siregar sabalikna jumago do padita siregar siap padat silaban doho takana asing molo songoni pamikirion ni ruas nama kaporsai Tuhan jupak tama jonok perbulatan imana masa di konteks Korintus ay marhorok-korong aong mangihutos si Paulus si Apollos doho si Kepas dohot mangihutos Kristus gabi molo ahape di dokos si Paulus badak setuju horong ni si Apollos dak setuju horong ni si Kepas molo ahape di dokos si Kepas manang na si Petrus tak setuju horong ni si Paulus doho si Apollos natikos bedi dia di dokon apostel lami ido natikos dinna alai dung dirimangi disigati dibuka si Paulus rohana
ibana sa diri malaho marjamita tu tonga-tonga ni lua Korintus. Didok ibana masongonon. Ayadok kamu hudidi tu baga sa guarhu. Ayadok kamu na hupalua. Ayadok kamu na masuk tu padidian ni si Paulus. Dindai pana. Nama didi hamu. Holan goar ni debata ama anak doho toddi porbadia do. Napalua hok kamu holan silang ni Kristus do alai. Mulo so dihapor si hamu silang ni Kristus si palua hok kamu laho mago mahamu din nebana. Tigas di mana madok. Jadi akamanginang hang di pinaribot. So tungadong nang gusada siya tonga-tonga ni ngulu ni naporsia di huria HKBP harapat jayo ruas doh na minggu. Gabi mangidolaho sasahalak di tonga-tonga ni Portibio taringo tupak kaporsia honon. Jamot di tadisi. Ala jonok do sibulis mangela-hela hamu. Mulu adong mangidolaho sasahalak taringo tupak kaporsia honon muna. Di tonga-tonga ni ngulu partodio. La isi. Alehulu si pata binigi di kuri. Jaguru siya merjamita. Gudang ruas na do akan asing. Mulo songon ido pe konsep berpikir manang namain sekta. Jamita umma makar hari pikiran na songoni. Jamita umma laho makar hari konsep pemikiran na songoni. Nasi hapor siya honon, nasi tangi honon, nasi barita honon, ima dia sada di dok songono. Alai huapoy mahamu, alayak kadongan, mangasahon goar ni Tuhatta Yesus Kristus, mangasahon goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Sudegul ni ngolu taon ikom mangasaho goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Danga dong dukon ni iko goar ni Tuhani do naong lopok suan di roha do pusu-pusuta. Hola jamita ni Tuhani do na iko lopok ulah hulota di ganup perdalan ngulut. Dua tadda huriana sitong. Molo mangulaho padidion nabadia doho perjamuah kudus. Baptisan kudus doho perjamuah kudus. Ala disidi maiteraikan manang na naung disahkan Kristus do na mangula naro laho mamasu-masu ruas. Akana mulu persoalan baptisan di tonga-tonga ni huria HKBP dak persoalan inganan. Dang di dalan di aek na merdalan. Dang di aek na di kolam. Dang di aek na di piltikon manang na di percik. Dang di media, dang di inganan. Alai na mangula di hapor siay ruas ni HKBP hitau saluhut na di ulau baptisa kudus doho perjamuah kudus. Holan mangasahon goar ni Tuhan Yesus. Amin. Akamang akenang. Perselisian na di patupani halak na mangihutos si Paulus Apolos doho kepason. Ternyata tarbortik, tarboto. Adong na mangaluhon. Ima horong ni si Chloe. Sa halak perempuan nama dok di dok songonon adong huria na di dok nasida maka percaya Tuhan alai mangihuton akka apostella ima 2 Korintus adok tulu horong ninna horong ni Paulus horong ni Apolos horong ni Kepas di babua hahurangan di huriai asa dia di Papua nang nagabi songok kibus. Tabo to do kibus. Akama ngakenang pangalu-aluk tao. Mulu kibus di dokko di tonga-tonga ni kampus. Manang diak kaparsauran. Boydoy di
tentara, di polisi, do akan asing, do kokibus, pengalu-alu doi. Ale mulu di son horongi kloyon, panatapan di mana ubahan na di Papua, dang denggan hukupan perselisihan di tonga-tonga ni Huria. Dang denggan hukupan perselisihan di tonga-tonga ni Huria. Iko Papua honon asa boitung di patiur, di pature jala, di paune. Gimana masa nuai? Tentu magudang pehuria HKBP 190 tahun nuai sejupak tado akka perselisihan. Tak kuboto takas di tonga-tonga ni huria HKBP harapan jayaon. Alak pola liling upihai makubasi sejupang do perselisihan akamanginang. Jupang go perselisihan akamanginang. Namadukod do orang napabuahon. Jupang go perselisihan. Jupang. Alay taingot ma. Pajupang do perselisihan. Pajupang go perselisihan di tonga-tonga di sada Huria. Alay ingot ma. Sada. Roho tu bagas joro songon na porsea. Isedo na di hutoko dirimdo individual mudo manang mangasahong warni Tuhan Yesus. Ini perjulu. Napa dua ho targor ho Kristen tardidi tu bagasan ko warni debata ama anak do todol perwadia. Di hapor siay hodo sian nasa roham gugo do atatem manang holam mamulu sabing holak kata. Ala ido na diarah si Paulus diturpukon. Asa jupang, perdamaian, persekutuan na harmonis, ingot nama didiho Tuhan Yesus. Dang jolma. Dak kumaliangmu siap birang alay Kristus. Jala mulo mate peho, jala mangulo museng hehe, ingot napaluah ko dang jolma. Silang ni Kristus nagabi hagugoni do. Alani sutungadong behita na pajulugugu papudi uhum. Pajulo mauhum ima uhum na dikos nga tardiri ho tu bagasan guar di bata aman no to di porbalia. Nung nga malua ho tu silang ni Kristus nagabi hagugoni. Papudi magugom pikiram mo roham ate-atem na manigay parsaw. Ale pajulo mauhumi. Ido uhum na pinatolkas ni Tuhan di berita na uli apala ditikyo. Akamang akenang tang marlapatang berselisi mulu so ulo mardami. Mulu berselisi ikon ulo mardami. Ido jolo mana marbisu. Mardami do Huria, Paulus, Apolos do kepas. Mardame do di ujung na. Ubahen na gabi mangalak ka musik Paulus marbarita na uli tu Huria Efesus. Didoko di bana songonon. Ingot da. Sada do padidion. Sada do Tuhan. Nga sada dagi kita di bagasan ibana. Naung mate manubus kita dang holan aw. Kita daw na ditubos, dakkolan aw. Dang hola pungwakku, dakkolan Huria HKBP, dakkolan agama Kristen, alay na porsea di Tuhan Yesus na mangula kolongo de rohana. Amin. Idu akka mangina. Ima jamitan ni si Paulus di tonga-tonga ni tikyo di tonga-tonga ni muluta. Mardumu dumus. Alay adong hupamanat sa otik dukku sa jaha ulang iturpukon. Si Paulus halak nabisuk malumar bahasa Yunani, Ibrani, di Paradaton sumurung go sa saluhu na akasisihan ni si Gamaliel si Paulus. Si Apollos sumurung do siyan Alexandre ibana mga rato laho manguhal parbinoto teologi sumurung parbinoto na pistar. Si Kepas pe, so si siyan ni Tuhan, manang na si Petrus si, sumurong doy ba na siyan akka partao, nelayan. Ang gumarbarita na uli,
Alai, nasida memang cerdas, pintar. Alai, ujungna ditahluk konibana do habis taranai merhide bisuk nasihat Tuhan. Tang dipakai bana. Di konteks di huria pesongoni do. Tang mungkin berbeda akka huria, mulu son malo di son, malo di son, malo di son, malo di son. Na malo do sudi dang mungkin nao to berbeda babe nonna. Para satuluk ba misi? Pasong na regu. Mungkin do nao to buti pola polos-polos. Ali berbeda? Mungkin do. Na malo do bisuk. Alai dang ulu ibana patu toruhon hamalohon kecerdasan nei tuha bisuko nasihat Tuhan. Ima tugas tanuain. Alana marsalisi do beda. Tahu ngadami kita? Ala marsalisi do beda tugas tamang hutut turpukon. Hamalo ommi, ha bisukomi, ha iseomi, ha jago ommi patoru satingkat gabi bisuk nasihat Tuhan di mangula. Satin kak do paturu. Imana yang dijami tahu si Paulus. Hami akka apostel naung rodi dia lao di badikko petu hita ca tu dikyo dahang no bui mabadikko tu ulau ni akka aposteli. Ulu mardame songo jolma biasa sian akka pardo saya dipilit. Lemah hita akka manginang sumurung mahita sian nasida. Tentu dohonot tama ido tutu dan ngisiau dan jagoau doh akara asing ikonoluau mamake bisuk nasihat Tuhan. Asa unang marisua kapur sirte akka mangakena. Asa ulang magopo akka parsobote dua-dua pandidebata. Asa toho Tuhan na mangula di tonga-tonga ni suami istri nang tuak kaya nakon. Bidu dah pekirimut ta. Mulu mangulu piau Tuhan saat tunuaing mangulahon lomo ni roham. Dinggem masao rau turipekku tu anakokku doh tuhu maliaku. Dangi akka mangina? Tido. Tang adong dukun di. Alani hitan waeng gabi aplikasi di tonga-tonga di huliatta mulu tarajumi do adong do pe parsalisia di tonga-tonga ni parsaurata pribadi lepas pribadi igo ma napalua hokkoi mangasahon goar ni Tuhan Yesus ibana do madidiho tu bagasa tanganna naung sakabona di namangulu mate nakkehe tangadong be lakni unang biak kaduk-duk behita mulu ulu lahu mardame unang dokol amai laau lahu bersekutu ngalilik kami ngamarurak marparbue kami na marsalisyon unang betak songoni ale wereng adong guna mangudukon adong go baru tu hatu turun mek katamonin narohamu naruak kamangina unang bese marpindu pari biaka perselisihan. Asaibi. Amang inang hahaanggi pinaribot nama kapursia itu hatai. Asabui hita hamu marjamita. Hagugo okku debatakku. Jolo jup pangdo imana digohi di patik ni perminggota gohi hamuma halalas ni rohakon sadama iduma jahada sadama parrohau kamu tak sadama parrohau kamu sadama haporsya kamu Tuhan saroha sa pikiran mahamu tu Tuhan deba alani mulak maaka manginang maka tidak kondisian nasa ias ni rohamuna madokon na de bata doha gugu ummuna asa kabona behita doho ibadah mulu tungadok perselisiani
au maperjulo naulo mardame dang ibana. Au maperjulo mabuka rohaku dang ibana. Songo Tuhatta, dialah yang pertama selalu mencintaimu. Dialah yang pertama selalu memberkatimu. Dialah yang pertama selalu menguatkanmu. Dialah yang pertama selalu memberikan solusi kepadamu. Amin. Di pasu-pasu Tuhan Mahita. Nuaeng lantikota ma sekretaris doh bendahara huria PAW pergantian antar waktu alani huraki pasamang pasaribu rak mahamu akamanginang kita saluhna perhala doh ruas huria manang yakon bendahara doh sekretaris asa mangula di bagasan Hapulinon boy museng merdala dengan lemah herbang pakkobasion di huriau. Amin martang yang mahita. Tuhan mulai ati mahatasi paingotmu di hami apala di hari Minggu batuluh dum epipaneson patar uhapor siya hami huida hami nung nasa kabona hami dohot to marhiti padidiyon na badia dohot ulaw na badiyay alay sungod julma nagali hami sayulo hami mangasahon gugu pikiran nami sayulo hami mamikiri nahot tami di portibyon alay luas matod di mimiat di bagasar roha ati-ati nami saya paingotok kami ikut tu bagasat tangamu do hami marsaor mangasahon guarnya anak putukan Yesus Kristus do hami mangulan nasa ulon nami asa jupang nami ma parsauran nauli baik hami sama hami doho donga saribe doho tianakon doho donga punguan nami donga sahuria nang sabang soho saya jara-jari hami arian nang borngipe asa maka tidak ko katamon nunga tung di patuduho ko hagugo omu marhite silang mi nama nubus paluahu kami alani pakke mahami majamot to kalon nami sahat ro ajal nami di tonga-tonga ni hasyangano pasu-pasu akka manami na nami akka hanggi pinaribo di tonga-tonga ni huriam hagabi piharapan jayaon lehog gugu hahipaso gajang yumur pataw na sida mangulaw-ulaw na tama na ho Bartolomo ni Roham akada toras margugu manangyakon doho marmudu-muduhon akayanakon na doho keluargana akayanakon marroha hapatunon uduk olo manangihon akapoda natur sian natoras suak songonima tardumubi diganuk rumah tangga sada parrohononna pakkapursyahononna holatu bagasan guarnya anakmu Kristus Yesus marningot tami dia kadongan nami nagali alani akahabot ni roha paru kilo bulun dohot arsak ni roha dagang jupang na jinalahan na sa hatutikyon urubi parguguy na sida pasabam pamalum at sa totong marpos ni roha balga doho siya sa lubu na buwi na binulus na sida yak karwas mo na dibaga sa parsahiton Tuhan mangilik kami apehot tanga mo nalapuhi mamasumasulo na sida asa margugo na sida mamulus ragami parsahitoni jala hatop jupang na hamalumon na siyak yak karwas mo na marulang tahun kelahiran pernikahan totong maajari na sida mamilangi ari-ari na pinasahat asalam tuduminggan na pakka porsyonon na sida doho pangulahonon na di tonga-tonga ni nguluna lehon gajang di umur hahipason doho bisok Tuhan utangnya kok kami do akka ruas nataba di huriam hagabi piharapan jayaon luas mana sida gabi dongan nami naringgas
memuji pasangan pokok naringgas mabahendam muli di tonga-tonga ni huriang jela pasu-pasu ma akar ruas ne baru di huriangon asa merhuria sian nasaroha gugunak pikiran maka porsyaiho diganuk muluna aliamang lahumulak kami siap bagas joromon pataro mahami di bagasan hahi pason mulutung laho manopot akka perdalanan inganan nang ulau kami tu bagasat tangamu ma hupasahat kami daging dohotot dinami merhite Kristus Yesus martangia kami tuh amin. Amanginang natatangi hon jamita nuaing lahu papungu piliam mahita mare de mahita.
semua kadonga sahuria diarion patu-patu tado mangalantik situa Henry Tupak Parasia Simajutak dohot situa Paung Simajutak di Huria Kristen Batak Protestan Resort Harapan Jayaon songon Bendahara Huria dohot Sekretaris Huria periode antar waktu 2020 satu 2024. Alani masuk Mahita, Maret de Mahita, siap bukit di nomor 120 sada ayat sada. Mardo mutusi tabigi majolo surat keputusan manang ketetapan di Huriata Taringot tu pelantikan nasida songon Bendahara Huria dohot Sekretaris Huria pinasahat ma tu perhalado kartau majahasa. Horas madihita saluhutna sonang marohatta marsitangi-tangiam mahita di surat haputusan napabangkit Bendahara dohot Sekretaris ni Huriata naparjolo surat keputusan nomor 01 garis miring SK garis miring 1 garis miring 2023 Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya yang berkedudukan di Harapan Jaya Bekasi Utara membaca hasil rapat pembentukan Bendahara Huria HKBP Harapan Jaya mengingat kekosongan jabatan Bendahara Huria periode tahun 2020 hingga 2024 menimbang perlunya berkesinambungan pelayanan di bidang bendahara atau pergantian antar waktu, memperhatikan aturan-peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga, memutuskan menetapkan Sintua Henry Tupak Parasian Simanjuntak sebagai Bendahara Huria periode tahun 2023 hingga tahun 2024 di HKBP Resort Harapan Jaya dengan uraian tugas sebagai berikut. Pertama, bertanggung jawab kepada pimpinan jemaat dan berkoordinasi dengan majelis perbendaharaan. Yang kedua, menyimpan uang jemaat di bank tertentu yang ditetapkan oleh rapat majelis tahbisan, salinan atau fotokopi rekening giro atau gabungan disampaikan kepada pimpinan jemaat dan majelis perbendaharaan secara berkala, sedikit-dikitnya 1 kali dalam sebulan. Ketiga, menyimpan uang dalam jumlah terbatas sesuai dengan keputusan rapat majelis tahbisan di brankas kantor gereja sebagai kas kecil. Keempat, mengeluarkan uang sesuai dengan anggaran tahunan jemaat yang ditetapkan rapat huria dengan persetujuan pimpinan jemaat. Pengeluaran yang melampaui anggaran tahunan harus mendapatkan persetujuan rapat pelayanan tahbisan.
Kelima, membuat laporan keuangan atau penerimaan dan pengeluaran secara tertulis dan rinci setiap minggu dalam warta jemaat. Keenam, membuat laporan keuangan, yaitu penerimaan dan pengeluaran sedikit-dikitnya sekali 6 bulan pada rapat pelayanan tahbisan secara diperiksa oleh Badan Audit Jemaat. Ketujuh, membuat laporan keuangan akhir tahun untuk disampaikan kepada jemaat dalam ibadah 31 Desember. Kedelapan, meminta pertanggungjawaban penggunaan uang jemaat kepada dewan dan seksi serta unit-unit lain. Semua bendahara seksi dianggap sebagai wakil bendahara jemaat. Kesembilan, mengirim seluruh kewajiban jemaat kepada resort, distrik, dan hatopan dengan persetujuan pimpinan jemaat. Kesepuluh, keputusan ini berlaku sejak ditetapkannya. Demikian penahbisan atau pengangkatan Bendahara Huria yang ditetapkan di Bekasi tanggal 22 Januari 2023. Pendeta HKBP Harapan Jaya, Pendeta Dr. Daniel Wilfried Siregar. Yang kedua, surat haputusan SK Sekretaris Huria nomor 02 SK _1 tahun 2023. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya yang berkedudukan di Harapan Jaya Bekasi Utara, membaca hasil rapat pembentukan Sekretaris Huria HKBP Harapan Jaya, mengingat periodisasi kepengurusan di HKBP disesuaikan dengan aturan peraturan tahun 2002, menimbang perlunya kesinambungan pelayanan di bidang sekretaris, memperhatikan aturan peraturan HKBP tahun 2002 yang berlaku 18 Oktober 2014, memutuskan menetapkan Situa Paung Simanjuntak sebagai Sekretaris Huria periode 2023 hingga 2024 di HKBP Resort Harapan Jaya dengan uraian tugas sebagai berikut. Pertama, bertanggung jawab kepada pimpinan jemaat. Yang kedua, melaksanakan administrasi jemaat yang rapi dan baik sebagaimana diatur oleh pedoman penataan HKBP yang dengan membuat yang pertama adalah buku besar, yang kedua buku daftar anak lahir, yang ketiga buku daftar baptis anak dan dewasa, 4 buku daftar sidi, 5 buku daftar janji pranikah dan pernikahan, 6 buku daftar anggota baru, 7 buku daftar anggota pindah, 8 buku daftar anggota jemaat meninggal, 9 buku daftar anggota jemaat yang di RPP dan diterima kembali, 10 buku warta jemaat, 11 buku notulen rapat jemaat dan rapat majelis jemaat. Yang ketiga, bila mana yang dimaksud dalam poin kedua di atas dilakukan dengan komputer, maka wajib dibuatkan buku salinan tertulis yang ditandatangani oleh pimpinan jemaat dan sekretaris jemaat. Keempat, mempersiapkan konsep surat menyurat, mencatat dan menyimpan surat masuk, serta mencatat penyimpanan surat keluar dan petikan surat keputusan. Yang kelima, mempersiapkan ruang, bahan dan perlengkapan yang dibutuhkan rapat jemaat. Yang kelima, mempersiapkan ruang, bahan dan kelengkapan yang dibutuhkan rapat jemaat, rapat majelis,
rapat dan rapat gabungan dewan dan seksi. Keenam, mengkoordinir pekerjaan pegawai gereja, tata usaha, roster, kebersihan, dapur, keamanan, kurir, dan lain-lain. Ketujuh, membuat konsep warta jemaat dan menggandakannya setelah disetujui oleh pimpinan jemaat. Kedelapan, memelihara dan bertanggung jawab atas seluruh arsip jemaat. Kesembilan, memelihara dan memperbaharui database jemaat secara berkala. Kesepuluh, keputusan ini berlaku sejak ditetapkannya. Ditetapkan di Bekasi tanggal 22 Januari 2023 atas nama Pendeta HKBP Resort Harapan Jaya, Pendeta Dr. Danner Wilfred Siregar, songonima pajahaon haputusan pabangkiton bendahara do sekretaris huriata tuhattama nama masuk-masuk. Situa Henry Tupak Parasia 5 juta. Doho tamang situa paung 5 juta. Nunga dibigi hamu surat keputusan ketetapan ni huriata taringot tu ulaun naung jinalomu. Atau namanukum maun waeng di hamu di jolo ni tuhatta Yesus Kristus Raja jalana puna huriai. Dohot di jolo ni akadongan na pungu di son. Naulu do hamu mangulahon persuruan ni debata nagabe bendahara huria dohot sekretaris huria di HKBP Resort Harapan Jayaon molo songonir rohamuna dok kamuma alus muna. Atas nama Pendeta Resort HKBP Harapan Jaya, Hulantik Mahamu amang situa Henry Tupak Parasia 5 juta gabe bendahara huria, dohot amang situa paung 5 juta gabe sekretaris huria di HKBP Resort Harapan Jayaon. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia. Sai didongani mahamu mangulahon ulau ni, asa marsangap goar na marhite-hite pakko bausyom muna. Amin. Alani mengaduk tu jemaah mahala amang na dua nakok jusa tingkat asa ditedak karwasta. Ya. Jadi dilantik binasida kamang inang amang nasabola hapirang ngami amang situa HTP 5 juta songo bendahara nambang yuk museng amang situa P 5 juta nagawi sekretaris huriata tatangnya aku mandasida mangula sian nasaroha di tonga-tonga ni huriata. Alani mulak bahamu amang di bagas telas ni roha. Amang inang mared de mahita laus jongjong mahita saluhutna. Ali di bata amanami na di banua gijang, kodo haroruan ni sa luhut silihon-lihon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilihom mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hudjus di julong. Pasu-pasu may jala ramuti, asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulkon harajong mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion.
Buhay marohanami marhiti-hiti toti. Asalam hutadahami gudang nisi lehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mau liate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajon. Say saut malomon ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangulua siap hari. Se sama dosa nami. Songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hutu pangucunan. Palua mahami sian pangako. Sandame jalohamu mapasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midahu. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaur homa damena tutodim. Ya, amanginang. Ami perhalado nama kubasi di minggu Arianon dohot sudi pelayan nama kubasi pasahatot tu kita tapi selamat hari minggu mari kita saluna. Oras mari tak.